Biag ti tao. Hello kadakayo amin! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ita gundaway, maisagut kadakayo ti full episode daytoy a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Biag ti tao. Sika kano ti ayan ti diperensiales. Isu a saanta a maaddaan iti anak. Wen ngarud, Tony. Mano a tawen nga agdindennata. Ngem awan pay la ti anakta. Naliday ti pagtaengan no awan anak. Pasensiakan no dika maipaayan iti anak, Tony. Ngem adda pay solusion dayta. Mangamponta iti ibilangta nga anakta. Diak kayat ti mangtaripato iti ubing a saan a naggapu kaniak. Kasano ngarud dayta? Ket diak met makaanak. Adu ti pamuspusan, Alice. Please, maawatannak koma, Alice. Sayang ti puli no diak makaanak. Tony. Agpilika. Agbabaiak ket sinaankan, wenno mangputotak iti sabali a babai, ngem anak laeng ti kasapulak kenkuana. Panunotem ti imbagak, Alice. Madlaw a naupay ti asawak kaniak. Ania ti aramidek? Nakaumayka met, friend. Ken apay a limlimteg dagita matam? Adda problemak, friend. Ay na, friend. Mabiit laeng ngarud, ha? Ta sigurado nga atiddog nga oras ti panagsaritata. Isu a mangisaganaak iti pagsanguanta nga agsarita, friend. Agurayka, wen? Ket, umannugotka a sumapul iti sabali a putotanna? Diak kayat a sinaannak ti asawak. Ay. Isu nga ikarigatak nga aklonen ti kayatna a mapasamak, friend. Alak, friend. Apay ngay? Maituredna nga aramiden ti kasdiay kenka? Ay-ayatek ti asawak, friend. Nakasaganaak nga agsakripisio para iti pagragsakanna. Ala, manmano met ti asawa kas kenka, friend. Saan a bale, ta anak laeng ti kasapulanna. Ta no diak umannugot, panawannak, ket agsapulen iti sabali a pangisukatanna kaniak. Ay na, diak ammo ti saoak iti dayta. Ngem ti makunak ket kastoy, friend. Kasaritamto pay maminsan diay asawam. Bareng makonsensia ket maasian kenka. Siempre, nasakit ti aramidenna a lukoyem a mangamponkayo lattan iti ubing nga ibilangyo nga anakyo. Ammokon ti ugali ti asawak, friend. No ania ti imbagana, isun ti aramidenna. Saanen nga agbaliw ti pangngeddengna. Agyamanak ta maawatannak, Alice. Ay-ayatenka. Ngem kasapulak ti anak. Sapay la koma ta kasta nga agpayso, Tony. Wen, kunak met. Ipasigurado kenka dayta. Ket pasensiakan no aramidek ti kastoy, ha? Wen, maawatanka. Ket tapno awan maibagbagam, sikan ti agsapul iti babai a makaipaay kaniak iti anak. Wen, adda ammok. Padasek a kontaken. Ket planuenta a naimbag ti aramidenta tapno saan a mabuliliaso. Hello, Insan Lenlen. Di met agsapsapulka iti pagtrabahoam? Wen, Manang Alice. Adda kadi ammom a pangiserkam kaniak? Kayatmo ti agkatulong? Wen a. Uray ania a trabaho, Manang. Basta nadalus a trabaho. Kayatmo ditoy balay? Wen a. Idi pay la nga ibagbagak nga alaennak a babaonenyo ngem dimo met kayat. Kayatko itan, ta medyo busy-ak iti trabahok, Lenlen. O sige, Manang. Kaano ngarud nga umayak? Sika, no kaano ti kayatmo a panangrugi. Mabalin met nga inton bigaten no kayatmo. O sige, umayak ngarud, Manang Alice. Sige ngarud, urayenka. Bye. Ket agluaska ngarud inton bigaten, anakko. Wen, Nanang. Kellaat met ti panangayab ni insanmo kenka. Di met nakunana idi a dina kayat ti maaddaan iti katulong. Kayatna met itan, Nanang. Nagbaliw siguro ti pangngeddengna, a. Ala, agsingsingpet ken agan-annadka ngarud idiay balayda, anakko. Wen, Nanang. Urayenyonto ti sueldok ta ipaw-itko kadakayo. Ay na, anakko, urnongem ketdi ti sueldom tapno adda met kuartam. Ta no pumanawkanto idiay balay da insanmo, addanto aramatem a kuartam. Pagnegosiom no isu. Basta mangtedak iti gastosenyo ditoy balay, Nanang. Ay na, saanen. Awan paggastosak ditoy. Adu ti mulak a nateng ken prutas. Basta ikararagta a dika agsaksakit tapno awan ti paggastosan, anakko. Addan ti kasinsinko idiay salas. Sikan ti makisarita kenkuana, Tony. Sige, Alice. Ipasigmo ti bagim kenkuana tapno mayasideg ti riknana kenka. Wen, Alice. Umayka, Lenlen. Ta isurok dagiti aramidem ditoy balay. Wen, Manong Tony. Ngem sakbayna, agmeriendaka pay. Naglutoak iti pansit. Oh. Mangalakan iti platom. Wenno yalaanka, ket igawanka, Lenlen. Ay, ala, saanen a, Manong. Nakababain met. Dika agbabain. Iruammon ti bagim ditoy balay. Ta bumalayka metten ditoy. Ta saan a katulong ti pangibilbilanganmi kenka. No di ket kamengkan ti pamiliami. Agyamanak, Manong Tony. Lenlen, inka ited toy tualia ni manongmo a Tony. Adda idiay banio. Nalipatanna nga innala ti tualiana. Ha? Ala, Lenlen, ta ur-urayenna ti tualiana. Sikan a ti mangipan, Manang. Saan, ta nagapakami. Ha? Diak kayat a kasarita ti asawak. Alan, sikan ti mangipan, ta rummuarak. Diak kayat ti agtalinaed ditoy balay. Ta masursuronak iti panagruprupa ti asawak. Manang. Sige, mapanakon. Ala, kunak la no saan nga agap-apa da Manang Alice ken Manong Tony. Nasingpetda met nga agpadpada. Ngem agap-apada gayam? Alice, friend! Sumrekka! Agyamanak. Ay, na. Pasensiakan no ditoy ti agbalin nga istambayak ita, friend. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Friend, simmangpeten ti kasinsinko manipud probinsia. Ay, aw, talaga? Ket? Pinanawak ida iti asawak idiay balay. Ay na, agingga ita. Diak pay la ma-imagine a panunoten no apay nga ar-aramidenyo ti kasta. Dikay kadi makonsensia, friend? Mairaman pay diay kasinsinmo. Kasinsinmo pay met ngarud a mismo. Makonsensiaak. Ngem awan ti maaramidak. Mas rumingbaw ti panagayatko iti asawak. Hay, diak ammo kenka, Alice. Imbagak met kenka idi a panunotam a naimbag ti maipapan iti dayta, sakbay nga agdesisionka. Pinanunotkon, friend. Makaammo ditan no ania ti sumaruno a mapasamak. Manang Alice, Manong Tony, mangantayon. No sina ti sina, makaammoka iti biagmo. Ha? Apayen, Manang? Ha? Awanan bain dayta nga asawak. Naumaakon kenkuana. Rummuarak man laengen. Papanam manen. Mangantayo koma pay a. Mangankayon. Awan ganasko a mangan. Ha? Ala. Mangantan, Lenlen. Dimo ikaskaso ni manangmo nga Alice. Sige, Manong. Manong Tony, agin-inumka manen iti arak. Nakaaduka manen iti ininum a. Agtugawka, Lenlen. Ta adu ti kayatko nga i-open kenka. Ania dayta, Manong? Ammom, adingko. Saankamin a naragsak iti tunggal maysa iti kasinsinmo. Kanayonen ti panagapami. Kas makitam met, kanayon nga awan ditoy balay. Papananna ngata? Mapmapan siguro iti ayan ti lalakina. Ha? Lalaki? Wen. Dakkel ti atapko nga adda lalaki ti kasinsinmo. Isu a kanayon a rumuar. Ania? Ania ti aramidek, Lenlen? Kayatko a sinaan ni Alice. Ken uray isu, kayatnakon a sinaan. Ala, pagsaritaanyo a nasayaat dayta a, Manong. Saan koma a sina a dagus ti ibagbagayo. Agisatka ketdi, Lenlen. Ay, saanak nga agin-inum iti arak, Manong. Bassit laeng. Uray maysa la a baso. Please. Dinak koma paayen. Alan. Kua. Please, Lenlen. Maysa la a bote. Sige, ah. Ngem, bassit laeng, ah, Manong. Wen, promise. Ha? Ania a siled ti uyanko? Ken, ha? Manong Tony? Ha? Malakipko ti napasamak iti rabii. Bumangonakon. Lenlen. Nakaringga met gamin, Lenlen. Nabartekka iti rabii. Sorry, ah. Diak nalapdan ti riknak iti rabii. Adda napasamak iti nagbaetanta. Apay a naaramidtak ti kasdiay, Manong? Rummuarakon ditoy siledyo. Amangan no sumangpet ni Manang Alice. Saan nga agawid daydiay. Isu a dika madanagan. Apay a napasamak ti kastoy, Manong Tony? Dika madanagan. Ta no agbunga ti napasamak iti nagbaetanta, takderak. Dika baybay-an. Oh, apay, dika pay agawid, Alice? Hoy! Kasarsaritaka! Agsangsangitka met latta. Apay ngamin nga impalubosmo ti kasdiay nga aramiden ti asawam? Sa ita, agsangit-sangitka? Nagsakit ti barukongko, friend. Nagsakit. Ay, naku. Diak ammo kenka. No apay met ngamin nga intulokmo ti plano ti asawam. Apay? Ay-ayatek ti asawak. Ay. Isu a nakasaganaak nga agsakripisio. Kayatko nga agbalin a naragsak ti asawak. Kayatko a maaddaan iti anak ti asawak. Manang Alice, agawidak koma pay. Ni, awan pay lat makabulanmo ditoy balay nga agawidkan? Agsubliakto met laeng, Manang. Innak la iliwen ni Nanang. Kailiwko ngamin unayen. Kellaat sa ti panagawidmo, Lenlen. Lenlen, kasarsaritaka. Kellaat ti panagawidmo, kunak. Kua, kailiwko ngamin ni Nanang, Manang. Kaano ngarud nga agsublika? Inton maminsan met la a bigat. Itulodka nga agawid, Lenlen. Ha? Ay, saan, Manong. Amangan ania ti makuna ni Manang Alice. Awan bibiang ni Alice kaniak, Lenlen. Isu a dika madanagan. Ha? Basta kuyogenka nga agawid, itulodkan. Makumikom kadi ni Alice, barok? Saanyo met a kadua nga immay? Wen, Auntie. Busy ti trabahona. Kinuyogkon ni Lenlen, ta agkuyogkami met la nga agsubli idiay balay. Ay, ket wen a. Masdaawak met ngamin, ta nagawid met a dagus. Mailiw sa. Wen ngarud, Auntie. Kailiwnakayo kano. Maikawa siguro. Ta ita laeng manen a maisina kaniak ti anakko. Manong Tony, dinakon urayen ta maudiak. Sumarunoakton nga agsubli idiay balayyo. Ania? Ngem, namnamaen ni manangmo nga Alice ti panagsublim a dagus idiay balay. Basta maudiak. Isu nga umunakan nga agawid. Kaanoka nga agsubli idiay balay da insanmo, anakko? Diak agsubli idiayen, nanang. Ania? Apay ngay? Basta mandiakon. Sumapulak laengen iti sabali a pagtrabahoak ditoy lugartayo. Adda kadi kinaguram wenno dimo nagustuan idiay balayda? Kua, awan, nanang. Basta naumaakon idiay. Ala ngarud, sika ti makaammo, anakko. Makabulanen manipud pimmanaw ni Lenlen ditoy balay. Ngem agingga ita, saanen a nagsubli. Awagam a. Kumustaem no anian ti kasasaadna? Kanayonko a teksan, ngem dinak repreplyan. Pati awagko, dina sungsungbatan. Immuransan diay kasinsinmo gapu iti napasamak, Alice. Ibagam ti agpayso kaniak, Tony. Inayatmo ni Lenlen wenno saan? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Awan riknak kenkuana. Amangan no natinnag metten ti riknam kenkuana, Tony. Dinto mapasamak dayta. Ken maysa, gapu iti arak, isu a naituredko a naramid ti kasdiay. Tony. Sapay koma ngarud, ta agbunga ti napasamak iti nagbaetanmi, Alice. Tapno addanto anakta. Ket sapay koma, ta maibilangmonto met kas pudno nga anak ti anakko, Alice. No kasta, awanen damagyo iti insanmo, Alice? Awan, ta dina met sungbatan ti awagko kenkuana, friend. Ala, amangan met no kimmuran diay kasinsinmo. Wrong move sa met ngamin ti inaramid ti asawam. Ala, kumustaem a? Ta amangan met no nagbungan ti napasamak iti nagbaetan dayta asawa. Friend. Ay, ania't mariknam no pudno ti atapko? Naragsakka kadi? Diak ammo, friend. Kasla maragsakanak a malidayan. Ay, diak ammo. Diak mailadawan ti marikriknak. Ay, sabagay. Maawatanka, friend. Uray asino met siguro nga asawa ti agsaad iti biangmo, talaga a mariribukan. Nangruna ket nairaman diay inosente a kasinsinmo. Makonsensiaak. Ngem adda ditan. Nalpasen ti amin. Isu a takderanmin nga agassawa daytoy. Apay nga aglaladutka, Lenlen? Idi pay la naminsan a kalman a kastaka, anakko. Awan gaganaygayam. Adda kadi rikriknaem? Ne, ania't sangitam ngay, Lenlen? Nakabasolak, nanang. Ha? Basol nga? Ania't kayatmo a sawen? Nakabasolak iti kasinsinko ken iti Namarsoa, nanang. Ha? Apay ngamin aya? Ania't ibagbagam a nagbasolam? Masikogak. Ania? Masikog? Asino ti nakasikog kenka? Ni Manong Tony, nanang. Ania? Apay a naaramidmo ti kasta, anakko? Ammom met nga asawa ti kasinsinmo ni Tony. Ngem apay a nakirelasionka kenkuana? Saanak a nakirelasion kenkuana, nanang. Gapu iti arak, isu a nailawaankami. Ania? Agbabawiak no apay a nagbartekak. Ania ti aramidek, nanang? Nagbunga ti pannakailawaanmi iti asawa ti kasinsinko. Ket kasano ngarud daytan ngay? Ania laengen ti makuna ni Alice no maammoanna dayta? Diak ammo ti aramidek, nanang. Mabutengak. Diyo koma ibagbaga ken ni Manang Alice a masikogak, ha? Isuda nga agasawa. Diak kayat a maammoanda. Ta diak kayat a mariribukda nga agasawa gapu kaniak. Anakko. Ilimedtayo ti panagsikogko, Nanang. Isu a diyo koma ibagbaga kada Manang Alice ti amin. Anakko, imposible ti bagbagam. Awan ti palimed a di maibutaktak, anakko. Maammoanto latta ni Alice a nagsikogka, nga uray kasano ti panangilimedmo. Saan a balen a. Basta dina maammoan ti ama ti sikogko, Nanang. Anakko. Diak ngamin pulos ninamnama ti kastoy a napasamak kaniak. Mabainak kadakayo. Kagurak ti bagik no apay a naaramidko ti kasdiay. Ala, dimo guraen ti bagim, anakko. Adda ditan. Awanen ti maaramidam no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikogmo tapno nasalun-atto nga ipasngaymo. Apay no surotenta ti kasinsinmo idiay lugarda? Inta kumustaen. Ammoenta no anian ti kasasaadna. Ay, panagkunak, nasaysayaat no sika laengen ti mapan. Ta amangan no mabain ken mabuteng ti kasinsinko kaniak. Ha? Pakaammoannak a dagus no ania ti damag, Tony. Saan ngata a nasaysayaat no kaduaka, Alice? Ibagata lattan nga ammomon ti napasamak kadakami. Ania? Ay, sige ngarud. Duata a mapan, Tony. Naimbag nga orasyo, Auntie. Umaykami man. Dakayo met gayam, Alice, balasangko. Ala, sumrekkayo. Agyamankami, Auntie. Agyamankami, Auntie. Adda kadi ni Lenlen, Auntie? Adda iti siledna. Awan ngamin gaganay-gayatna. Isu nga agpupupok lattan iti siledna. Ania? Mabiit laeng ta ayabak, balasangko. Agsarsaritakayo, ta aglutoak iti pagsasanguantayo. Manang Alice, diakon kayat ti agsubli idiay balayyo. Saanka a mabalin a piliten no talaga a dimo kayat ti agsubli kadakami, Lenlen. Adda kangrunaan a rason no apay nga immaykami. Ha? Umuna ita amin. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Lenlen. Gapu iti napasamak iti nagbaetanta. Dika madanagan. Ta ammon ni manangmo nga Alice ti napasamak. Ha? Wen, Lenlen. Napakawankon ti asawak. Inlawlawagna ti amin kaniak. Nakainumkayo kano? Isu a napasamak ti kasdiay. Pakawanennak, Manang. Diak ninamnama ti kasdiay a napasamak. Kontra iti panunot ken riknak ti kasdiay a napasamak. Ala, dimon pakariribukan dayta. Awatentayon ti amin. Adda ditan. Ket, kumustaka itan? Dayta ngarud ti parikut, Manang. Diak koma ibaga daytoy. Kunak nga ilimedko kadakayo. Ngem, ta ngay ammom met gayamen. Masapul nga ibagak. Ngamin, masikogak. Oh. Ania? Oh. Dika madanagan. No nagbunga ti pannakailaw-anyo, ipaay ni Tony ti responsibilidadna iti anakna. Wen, Lenlen. Pakawanennak koma met, ta naaramidko ti kasdiay kenka. Diak inggagara ti amin. Ngem nupay kasta, nakasaganaak a mangipaay iti responsibilidadko kas ama ti anakko. Ala, uston. Dika nagsangit, Lenlen. Adda ditan. Isu nga awatentayon ti amin. Agyamanak ta maawatannak, Manang. Kunak la no kaguranak. Uray guraenka, saan met la a maisublin ti napalabas. Isu nga awatentayon dayta. Agyamanak, Manang. Sige ngarud. Saankamin nga agbayag, ta adda pay trabahomi. Mangibatikami iti busbusam a kuarta. Agpa-check up ka. Ken gumatangka iti vitamins mo tapno nasalun-atkayo iti sikogmo. Agsublikaminto manen, Lenlen. Ket ania't mariknam ita, ta naibagamon ti agpayso idiay kasinsinmo, anakko? Medyo nabang-aran ti riknak, Nanang. Kasla naparutan iti siit ti barukongko. Ngem nalidayak latta. Ngamin, nagsikogak a balasang. Ay-ayak ti bagik. Kasta metten ti ipasngaykonto nga anakko. Diak ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsak a pamilia ti inarapaapko a buklen. Ngem apay a kastoy ti nagbanagak, Nanang? Ala, awatentayo ti kasta a nagbanagam, anakko. Agkararagka, ket dawatem ti pannarabay ni Apo Dios kenka. Naayat unay ti Dios, anakko. Saannaka a baybay-an. Pannubok laeng dayta kenka. Isu nga agpatibkerka. Ket ikarik a dika baybay-an, anakko. Addaak laeng ditoy a mangbayabay kenka babaen ti tulong ti Dios a namarsua. Kabagis, nagkapunsa met ditoy balayyo da Alice. Wen, kabagis. Sadida pay met immay idiay balay. Unayen daydiay nga anakko. Agdardarasda siguro, kabagis. Ay, wen gayam, kabagis. Kunam a masikog ni Linlin a kalaka. Asino ngay ti nakasikog kenkuana? Adda aya nobiona? Awan met makitkitak a kuykuyogenna a nobiona. Ay. Asino ti nobio ni Linlin, kunak? Ay, binilinnak ni Alice a diak kano ibagbaga kenka ti maipapan iti daytoy. Ngem kabsatka, isu a rumbeng la a maammuam daytoy. Diak kayat ti agilimed kenka, kabagis. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Ay, dumngegka, kabagis. Ibagak kenka ti napasamak, ken no asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alice, baket. Innak itulodan ni Lenlen iti abastona. Sumurotak, Tony. Di met adda trabahom? Basta sumurotak. Aglanganak pay laeng iti trabahok. Sabali ngaminen ti madlawko kenka. Ha? Dinakon awisan a mangsarungkar ken ni Lenlen. Kayat kadi a sawen dayta a madevdevelopen ti riknam kenkuana? Managatepka la unay, Alice. Diay sikogna laeng ti makagapu no apay a mapmapanak idiay. Basta sumurotak. Saan a mabalin a sika laeng ti mangsarsarungkar ken ni Lenlen. Umadanin ti panagpasngaymo, Lenlen. Dakkelen ti tianmo. Wen, manang. Nalukmeg siguro nga ubing ti ipasngaymo, Lenlen. Dika unay mangan iti nasam-it, tapno saan a lumukmeg ti sikogmo, tapno saanka a marigatan nga aganak. Wen, manang. Oh, adtoy ti kuarta, Lenlen. Busbusem bayat ti kaawanmi. Adu unayen ti naitedyo kaniak a kuarta, manang. Ala ketdin, tapno magatangmo amin a kayatmo a kanen. Ket inton umay a lawas, umaykami manen. Ta kaduaandakanto a mapan idiay ospital inton agpasngaykan. Uray saankayon nga umay, manang. Mataktakkayo laeng. Adda met ni nanang a kaduak. Basta umaykaminto, sakbay ti panagpasngaymo. Nasayaat ta dimmaw-askayo ditoy balay, Alice. Kanayonkayo a mapan idiay balay da Antem. Ngem dikay pay makadaw-as ditoy balay. Pasensiakayon, ta ni-busy kami ngamin. Kanayonkami nga agdardaras, Tatang. Adda nasao ni kabagisko kaniak maipapan iti sikog diay kasinsinmo. Pudno aya a putot ti asawam diay sikogna? Ay, unay metten ni Auntie. Kunak met a dina ibagbaga iti sabali ti maipapan iti dayta. Kabsatnak ni Antim, isu nga awan ilimedna kaniak. Pudno aya ti imbagana, anak? Wen, Tatang. Awanan bain ngarud ti asawam a no kasta, Alice. Tangiwatyo, Tatang. Amangan no mangegnakayo ti asawa. Uray mangngegna, ta pudno met nga awanan bain. Addaka nga asawana, ngem tinutupanna ti kasinsinmo. Diyo ammo ti napasamak. Isu a dikay sumanao. Ammok ti napasamak, ta naistorya ni Antim kaniak. Nabartekda kano. Ngem saan nga umdas a rason dayta. Talaga ketdi nga adda panaggustona iti kasinsinmo, a? Isu nga impampamuspusanna ti amin. Sige, sige, mapankamin ta adda pay lakadmi. Oh. Oh, adtoy ti kuartayo. Mapankamin, Tatang. Lalaki ti impasngaymo, Linlin. Wen ngarud. Karuprupam ti ubing, Tony. Wen, Alice. Ay na. Oh, addan anakko. Yes! Oh, Lenlen, thank you, ha? Ha? Kayatko a sawen, thank you. Ngamin, dimo pinaybay-an ti sikogmo. Ala, agawaam ti agpapigsa, Lenlen. Tapno makaruarkayon ditoy ospital. Innak itulodan iti diaper ni Balong, Alice. Duata a mapan, ta alaentan ti anakmo. Ania? Dita koma biglaen ni Lenlen. Amangan no saan nga umanugot. Diak ngaminen kayat ti ar-aramidem. Ti kanayon nga ipapanmo idiay balayda. Diak ammo no talaga a ti anakmo ti gaggagaraem idiay wenno ania. Alice, sika ti asawak. Sika ti ay-ayatek. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, daytoy isingasingmi kenka, ket para iti pagsayaatam. Ken pagsayaatan ti anakmo. Pagsayaatam kunak, tapno nawayaka manen. Ket pagsayaatan met ti anakmo, ta maipaay amin a kasapulanna. Dika maawatan, Manang. No kayatmo, alaenmin ti anakmo, ta dakamin ti mangpadakkel. Ania? Wen, Lenlen. Ipaaymi amin a kasapulanna. Pagadalenmi ken ipategmi. Saanmi a baybay-an. Saan a. Diak kayat a mayadayo ti anakko kaniak, Manang. Ta aniat kayatmo? Agtalinaed kenka ti ubing, ket kanayon met a sarungkaran ti asawak ditoy, kasta kadi? Ha? Ania laengen ti sawen dagiti tao no maammoanda a ni Tony ti ama ti anakmo? Sika met laeng ti maibabain. Isu nga umannugotkan. Alaenmin ti anakmo. Total, dakkel met laeng ti karbengan ni Tony iti ubing. Ta putotna dayta. Saan la a sika ti akin-anak ken ni baby. Ladingitek, Manang Alice. Ngem diak umannugot. Diak ited ti anakko kadakayo. Kunakto met ngamin kenka a dimo biglaen. Ania ngay? Saan la ket ngaruden nga immannugot? Napateg ti ubing kenkuana. Isu a dina kayat a mayadayo iti sidongna. Inay-ayota pay koma ngamin. Dita koma binigla. Basolmo daytoy, Alice. Ala, bay-am. Ta mangpanunotak iti sabali a pamuspusan tapno maala ti ubing iti sidongta. Wen, Alice. Aramidenta ti amin a kabaelanta a mangay-ayo ken ni Lenlen. Hello, Lenlen. Kumustakayon iti anakmo? Nasayaat met, Manang. Kayatmo ti agtrabaho idiay abroad, Lenlen? Wen koma, ngem awan met kuarta kabusbusek, Manang. Ken awan mangaw-awid iti anakko, ta pasaray agsakit metten ni Nanang. Dimo pakadanagan dagita, ta dakami iti asawak ti makaammo. Ha? Tulongandaka nga agabroad. Dakami ti aggastos. Ken no maitalekmo ti anakmo kadakami, dakami ti mangaw-awir. Dika madanagan, ta saanmi a baybay-an ti anakmo. Masapul nga agtrabahoka, tapno makaurnongka iti pagiskuelanto ti anakmo. Manang. Panunotem a naimbag ti singasingko, Lenlen. Nabibiit ti panagurnongmo iti kuarta no idiay abroad ti pagtrabahoam, Lenlen. Ket umannugotka, anakko. Kayatmo ti ag-abroad? Wen, Nanang. Ket ala a, sabagay, sigurado a saanda a baybay-an ti apokok, ta napateg ti ubing kadakuada. Nangruna ken ni Tony. Ket rugiam kadin ti mangilakad iti papelesmo? Wen, Nanang. Isu a mapankami idiay siudad inton bigat. Kaduak ti anakko. Ta isuda pay la kano ti mangaw-awir ken ni Balong. Ay, ket wen a, anakko. Ay, nakaro met ngamin manen ti sakit ti siketko. Agkinnaro met ti sakitna. Bay-anyo ta no adda kuartak, inkay ti ipa-check up dayta. Umutangtayo pay laeng iti pagpa-check upyo, Nanang. Wento, anakko. Saan pay la dayta ti panunotem. Ta kabaelak pay met nga ibturan ti sakitna. Nagguapo a talaga ti anakko. Dika unay agek nga agek, ta amangan no makariing. Alice, agyamanak a. Ngamin, inawatmo ti anakko. Gapu dayta iti nalaus a panagayatko kenka, Tony. Kas iti kanayonko nga ibaga, nakasaganaak nga agsakripisio para iti pagragsakam. Agyamanak, Alice. Ket, ania ti imbagam ken ni Lenlen? Imbagak a bayat ti panangipagnana iti papelesna para abroad, ibatina ti anakna ditoy. Ta data ti mangaywan. Oh, kamaudiananna. Naalata met laengen ni baby. Adda nagtawid iti sanikua a mapanawantanto. Wen, ket ipasiguradok a saanen a mayadayo ti anakmo kenka, Tony. Pagabrodek ni Lenlen tapno mayadayo iti anakna. Alice, agriingka. Nagsakit ti ulok. Alice. Apay? Nagsakit ti ulok. Diak kabaelan. Idi kalman pay dayta a sakit ti ulom. Kunak nga agpa-check up ka. Ngem dimo met kayat. Maulok, Alice. Ala, apay ngay, agpiwiska met, Tony. Ken aglingetka iti nalamiis. Itarayka laengen idiay ospital. Apay, ania ti napasamak iti asawam, anakko? Nakomatos ti asawak, Tatang. Adda kano pimtok nga urat iti ulona. Ania? Ay sus! Kasano daytan ngay? Umaykayo pay ditoy siudad, Tatang. Kasapulankayo ita gundaway. Ah, sige. Umayak, anakko. Natayen ti asawak, Tatang. Wen ngarud, anakko. Biglaan met ti ipapatayna. Dinan nalasatan ti napagtengna, anak. Awanen ti patpatgek unay nga asawak, Tatang. Manang Alice, makipagladingitkami. Kaduak ni Nanang. Agyamanak unay, Lenlen. Ita ta naitabonen ti asawak. Agsaritata iti nasayaat, Lenlen, adingko. Ha? Ngem sakbay ti amin, kayatko pay ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Inarakopnak metten, Manang Alice. Pakawanennak, adingko. Dakkel ti nagbasolanmi iti asawak kenka. Diak ammo no mapakawannak iti daytoy. Ngem masapul a maammuam. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Manang? Dumngegka. Ta istoriaek ti amin, Lenlen. Masapul nga ibagak ti amin kenka. Ngamin, diak kabaelanen ti konsensiak, adingko. Isu a sapay koma ta mapakawannak. Diak la impagarup a kasta gayam ti planoyo kaniak nga agasawa, Manang Alice. Wen, Linlin. Diak maipaayan iti anak ti asawak. Isu a sorry manen, adingko. Agragot ni Tony a maaddaan iti anak. Ket gapu iti nalaus a panagayatko kenkuana, impalubosko nga aramidenna ti kasdiay. Ngem naamirisko a biddut daydiay, adingko. Pakawanennakami koma iti daydi asawak. Nalpasen ti amin, Manang. Saanen a maisubli ti napalabas. Isu nga, aklonentayon ti amin. Ket mapakawankayo, Manang Alice. Agyamanak, Linlin. Ken wen gayam, adda nagsaritaanmi iti asawak a para iti anakmo. Adda itedko a tawidna kadakami. Ken mangtedak iti kuarta tapno adda pangrugiam nga agnegosio. Dimon patuloyen ti ag-abroad tapno saanmo a mapanawan ti anakmo. Sika met laeng ti mangpadakkel kenkuana, Lenlen. Agyamanak ngarud no kasta, Manang. Ket no kayatmo, tulonganka a mangibangon iti negosio. Alaman ngarud, Manang. Diak ngamin kabaelan dayta no sisiak. Kasapulak ti tulongmo. Wen, aramidek ti amin a kabaelak a mangtulong kenka, adingko. Kas pangsulnitko iti nagbasolanmi iti daydi asawak kenka. Ket agingga't kabaelak, tumulongak kadakayo. Sabali pay ti itedko para iti anakmo ken ti pagpuonam nga agnegosio. Agyamanak unay, Manang Alice. Salamat iti inkay panagdengngeg, ket sapay la koma ta nagustuanyo. Ala, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami. God bless kadakayo amin.